Isem-inu Yunus Awdali, ddiɣ-d deg Umandat, giɣ détenu politique n l'événement n tagrest taberkant, l'hiver noir, 2008, le 6 janvier. Je défends la cause amazigh. Je défends la laïcité et la démocratie. Et je suis un poète. Da ttiniɣ tizlit tamaziɣt, tizlit yettniɣin, tizlit yettnaln. Dɣiɣ ad ak-iniɣ yan usefru ɣef nnba. Le titre-nnes iga-t Ɣif nnba. Ɣif nnba yulliɣ, s idammen-nnes ggulliɣ, abrid-nnes ur zerriɣ, meqqar rẓiɣ beddiɣ. Kigan ɣif setrun ur iddif ara d-yuɣul, idren-nnes iga azemmul aṭas iswa ɣ wul. Ruran ɣif-s akal ifta, maca yedder ifesta, wannan ɣif-s hat idda, netta yuder ibedda. Yan utbir amellal ifel igenwan irrust, netta meqqar ṣfan ur d-ufin lman. Nekk asmun udreɣ-as i tayri-nnes deg wul tsul, hat iga win kuyan s yuǧǧa-d uddur i ucelyan. Anasaf aderɣal ma k-tehwi tageddan, ddan winna wa ɣiran ma ken-yaw ad iran. S ur d-aggan ɣer tetruɣ ɣif kra allaɣ ɣer tesmurx, nga-k ticɛaf n qdimawen, s nga-k ticɛaf n qnimawen. Tinegriḍ seg wass, tegrest n tillas, wten izem ɣer usnas, ssudun-k tgerlas. Ad ak-iniɣ wayeḍ usefru, le titre-nnes iga-t Idammen. Nni-as nekk ur nniɣ ad alleɣ, ay arem cedruɣ, ur ttaǧǧaɣ awedyan ad iḥri imeṭṭa. Ɣif mma tudert kud allaɣ tesmurx, ssuddiɣ i wul-nnem ar allaɣ ɣif mefrux. Atas siddi wul-nnem kemm tudert yufam, a sidni wilin ur ɣini tillas. Mci bḍan idammen awa xef izeɣran, ad nuɣul adɣar ad nader s wula. Mci ddaw naẓur awal-nnes isul, nbarka-yas afun-nneɣ isexsi kucngu. Meqqar d-inuki ahat awd ad tkerfi, siwel nemq tifestit neɣ i nekk tɣufi. Mcetgi tamaziɣ iteddu s uzir, g ubrid n iɣetran afad diɣ d-nlal. Ad nali ɛarif, ad nidir tillelli, w ad nenɣel idammen afay ad nili. Ad d-ifafan idurar, nenker neldi iniɣan, w ad nefk atafgan a wixef izerfan. Tagrawla tella-yak, uberra inig dar-ak, acengu yesseɣra-k, afehyuṭ ikḍar-ak. Azref winu yaga, izri lili ẓri ifta, u da dɣi uberra yari ṭṣṣif sta. Imeɣnasen sɣayyan kan abrid yisennan, wi d-xeqqen imezyan isurrin axsellan. Acengu bu tillas ifesti d ak-neqqan, ur tessin tawudyan ula zduɣ aydyan. Ay asin nɣifi awri bbiq ifesti, suya yeldi dafayaɣ laḥmas ixessi. Tizlit tameggarut, ya tḥemmleɣ-kem nekkin. Ḥemmleɣ-kem nekkin, ya tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur ser-tejjit. Ḥemmleɣ-kem nekkin, ya tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur ser-tejjit. Nekk ur ǧǧiɣ amul-inu s idammen s iẓuran, ad tafkiɣ am tudert-iw, wadri taddart kemmin. Nekk ur ǧǧiɣ amul-iw s idammen s iẓuran, ad tafkiɣ am tudert-iw, wadri taddart kemmin. Ad ur tella tamma ur ser-tgi tagujilt, meqqar nnba teddit, kigan wawal tennit. Ad ur tella tamma ur ser-tgi tagujilt, meqqar nnba teddit, kigan wawal tennit. Ḥemmleɣ-kem nekkin, tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur ser-tejjit. Ḥemmleɣ-kem nekkin, tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur ser-tejjit. Tefci tudert. tudert deg ubrid, s tudert tbeddit, ur serken ssukil, ur tadnukit, tefki tudert deg ubrid, s tudert tbeddit, ur serken ssukil, ur tadnukit. Ḥemmleɣ-kem neggin, tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur s-ar-tejjit. Ḥemmleɣ-kem neggin, tabɣiɣ-kem bahra, teswit deg wul-iw, waṭas ur s-ar-tejjit. Selleɣ i tɣert yudrar, selleɣ i tɣert tenkar, izem walliɣ yender, yuder maca yedder. Selleɣ i tɣert yudrar, selleɣ i tɣert tenkar, izem walliɣ yender, yuder maca yedder.